Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi yie gorngv bi diuh gouv. Ndaangc mv diuh naaiv gorngv taux baamh mienh longc jiu hungh sieqv. Da'nyeic diuh gorngv taux sai-dorn zoux lungh duih mbiungc. Da'faam mv diuh gorngv taux mbing nimc ga'maeqc. Da'feix mv diuh naaiv yaac gorngv taux nimc ngongh nyei gouv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih zipv muangx oc. Loz-hnoi naaic mienh gorngv se maaih dauh dorn faix nyei, mv maaih diex mv maaih maac hlo daaih, benx houh saeng aqv, mv baac aeqv, ninh yaac heuc longx nyei, heuc suonc nyei mienh hnangv. Hnoi-hnoi naaic ninh bieqc wuov jiex lomc mingh witv ndoih daaih zoux hnaangx nyanc. Maaih hnoi ninh yaac aengx mingh witv ndoih. Mingh taux jiex lomc naaic se mangc maengx lomh gorn naaic, maaih diuh naang-dorn njaapv jienv wuov jaang. O, ninh buatc diuh naang-dorn naaic se zuqc jaang njaapv jienv naaic, ninh haiz korv-lienh nyei, ninh cingx daaih mingh taux faatv nyei, mingh maeqv norm jaang zorqv diuh naang-dorn cuotv daaih dorh jienv nzuonx mingh lorz ndie daaih an jienv zorc diuh naang-dorn longx daaih. Ndorm muonz naaic, diuh naang-dorn naaic jauv ninh yiem naaic. Norm ziangh hoc naaic se saeng-kuv nyungc nyorqc nyungc horngh naaic, yaac m'daaih haih gorngv mbuo mienh waac nyei. M'diuh naang naaic se yiem naaic nziaauc gau. Maaih hnoi naaic, m'dauh dorn ninh yaac uix duqv juv, uix duqv nauz, uix duqv lomh miu camv nyei, jauv jienv diuh naang naaic, la'buo yiem naaic nziaauc. Dauh dorn naaic ninh hnyouv longx nyei, naaic ninh korv-lienh haic, ninh uix juv ndongc haaix longx, uix nauz, uix lomh miu ndongc haaix nyei longx, diuh naang-dorn naaic ziouc goux ndongc haaix longx. Maaih hnoi naaic ninh yiem naaic piqv gau zaangh aqv. Ninh haiz m'diuh naang-dorn gorngv waac, Gorx aac, yie oix nzuonx aqv. Yie mv gaengh gorngv mbuox gorx meih hnangv. Yie naaiv se Kuaaiv Lorngh Hungh nyei dorn oc. Yie oix nzuonx nyei biauv aqv. Yie jauv gorx meih yiem ga'naaiv duqv camv hnoi aqv nor. Dauh dorn ninh gorngv, O, nyungc caux naaiv mv haiz meih gorngv mbuox yie. Meih Kuaaiv Lorngh Hungh nyei dorn caux naaiv mv haiz meih gorngv mbuox yie, yie horpc mv hiuv nor. Diuh naang ninh ziouc gorngv, Yie naaiv yie oix jauv gorx yiem naaiv nziaauc camv hnoi deix, yie mv oix gorngv mbuox gorx nziouv. Taux ih hnoi yie cingx oix nzuonx aqv. Yie cingx daaih gorngv mbuox gorx, yie aengx oix gorx meih gan jienv yie mingh nziaauc, mingh yie mbuo nyei deic-bung nziaauc. Nyei gorx, mv nyungc yie hiuv ziangx ndongc haaix nyei oix gorx hnangv nor. Gorngv baac m'dauh dorn ninh cingx daaih gorngv nyungc, Hnangv naaic yaac duqv nyei. Mbuox wuov deix wuov dauh juv jauv lomh miu jauv nauz tengx ninh zuov longx biauv, goux longx biauv nor. Zoux gorngv biauv lorqc liuh hnangv, ninh ganh yiem nor liuh hnangv. Jomc nyei ga'naanh nyei ninh yiem nor liuh hnangv naaic. Ninh se gan jienv diuh naang mingh loh, mingh taux ndiev ndaaih hlen naaic. Diuh naang se heuc ninh nqipv jienv m'zing, diuh naang se ninh benx mbuo mienh daaih, heuc m'dauh dorn nqipv jienv m'zing, diuh naang nyiex jienv njiec. O, njiec se njiec haiz youh youh nyei njiec, njiec gau lauh deix nyei lorqc. Cingx daaih haiz m'dauh dorn gorngv heuc meih nungx duqv m'zing aqv, gorx aac nor. Dauh dorn ninh nungx m'zing daaih mangc, o, yiem jienv naaic wuom-ndoqv se jangv haic nyei, o, biauv yaac nor nzueic daaih njaaux njaaux nyei, kuh yiem gau mv fungc aqv. Ih siangx naaiv diuh naang dorn ninh cingx daaih hinc cuotv benx mbuo mienh daaih naaic, ninh mingh taux mingh buangh dauh Kuaaiv Luangh Hungh. Kuaaiv Luangh Hungh naaic se yietc dauh ong hnangv, nqorngv cuotv jorng nyei. Ninh gorngv mbuox dauh Kuaaiv Luangh Hungh, Gorx aac, ndo wuov, mv dauh gorx naaiv ninh njoux duqv yie daaih. Yie mingh nziaauc gu'nguaaic ndo wuov deic-bung naaic nziaauc, mingh nziaauc gau zuqc jaang njapv zuqc yie mingh mun nyei lorqc. Aeqv, mv dauh gorx njoux duqv yie daaih, zorc duqv yie longx daaih. Ih zanc naaiv yie heuc jienv ninh daaih nziaauc hnangv nor. Kuaaiv Luangh Hungh gorngv, O, hnangv naaic se laengz zingh, laengz zingh camv haic, laengz zingh dauh dorn camv haic. Heuc dauh dorn naaic gunv yiem naaic jauv, la'buo yiem naaic nziaauc. La'buo nyei deic-bung naaic se kuh yiem nyei lorqc. Oix yiem taux haaix zanc yietc duqv hnangv. Gunv yiem naaic jauv, la'buo yiem ziangh naaic yietc duqv aqv nor. Dauh dorn gorngv, Laengz zingh, laengz zingh Kuaaiv Luangh Hungh. Ndo wuov, yie yaac yiem mv duqv mbuo naaiv dorngx se kuh yiem haic nyei, yaauc haic, nzueic haic nyei, kuh yiem haic nyei, mv baac yie haiz yiem mv guenx. Yie oix yiem gu'nguaaic yie mbuo nyei dorngx hnangv, yie mbuo nyei ndau, yie mbuo nyei ndau-deic wuov, yie oix yiem wuov hnangv nor. Yie jauv Kuaaiv Luangh Hungh mbuo yiem naaiv nziaauc camv hnoi deix nor, nziaauc i buo hnoi liuz, yie nzuonx aqv. Gorngv hnangv naaic. Kuaaiv Luangh Hungh ninh gorngv, Hnangv naaic yietc duqv nyei, hnangv naaic meih gunv yiem naaiv nziaauc, nziaauc zanc oix nzuonx daaih maanc nzuonx. Gorngv baac hnangv naaic, Kuaaiv Luangh Hungh ninh mbuo mbenc orv mbenc diuv camv ov, mbenc hnaangx mbenc lai camv, gorngv fungc daaih mbenc ndongc haaix nyei longx daaih bun dauh dorn jauv la'buo nyanc. Dauh ndo wuov nyei Kuaaiv Luangh Hungh nyei dorn naaic dorh jienv dauh dorn mingh youh la'buo nyei deic-bung nziaauc, mingh sau nziaauc ov, mangc daaih haiz kuh mangc nzueic haic nyei naaiv, zungv yaac maaih camv. Nziaauc gau se duqv buo hnoi loh. Dauh Kuaaiv Luangh Hungh ninh cingx daaih heuc ninh nyei dorn jiex huaav mingh, ninh gorngv waac. Ninh gorngv, Dorn aac, wuov dauh dorh meih nzuonx dauh dorn naaic ninh njoux gau meih wuov aa gorx hnamv cuotv daaih mbuo duqv ninh se maaih en zingh hlo haic nyei naaiv. Mv bei duqv oix zuqc bun haaix nyungc ninh cingx daaih zieqc duqv, dapc zieqc duqv ninh nyei en zingh ov. Naaic ninh nyei en zingh hlo haic nor. Ninh nyei dorn cingx daaih gorngv, Aa gorx aac, naaic dauh gorx naaic ninh zungv benx houh saeng aqv. Naaic ninh taux ziangh hoc longc auv aqv. Aa gorx bun mv nyei dorc ninh longc mv maah. Bun nyei dorc ninh longc zoux auv aeqv, horpc longx haic maah nor. Liuz aeqv, naaic aa gorx nzauh heix ninh mbuo longc jienv doic aeqv, aa dorc mingh yiem mv guenx ninh nyei dorngx wuov, ninh mbuo nziex zuqc zoux nyanc zoux hopv, ninh mbuo mv oix ninh mbuo ga'naanh nor, aa gorx aengx bun norm fin-jaa nyei biapc wuov, oix haaix nyungc aeqv, mbuo dorh mingh buatc ninh cuotv haaix nyungc naaic, bun norm biapc ninh mbuo dorh jienv mingh aeqv, yietc duqv nyei aqv nor. Kuaaiv Luangh Hungh ninh cingx daaih hnamv hnamv ninh gorngv, O, gengh zeiz aqv. Hnangv naaic yietc duqv nyei nor. Ninh daaih taux daaih ninh gorngv mbuox dauh dorn, ninh naaic gaax dauh doh naaic dorn, Dorn aac, meih njoux gau nyei gu'nguaaz se en zingh hlo haic aqv. Yie mv maaih haaix nyungc bun meih. Yie hnamv oix bun nyei sieqv meih longc zoux auv, meih hnamv gaax horpc meih nyei hnyouv nyei fai se mv horpc nor. Dauh dorn ninh gorngv, O, hnangv naaic se longx hnyouv haic aqv. Duqv hnangv naaic nor se daaih laengz zingh camv aqv, daaih hnangv naaic longx haic aqv. Mv baac aeqv, yie mbuo yiem gu'nguaaic wuov yie se jopc kouv ga'naanh nyei hnangv. Yie gamh nziex hitv dangh Kuaaiv Luangh Hungh nyei sieqv mingh jauv yie yiem, ninh yaac ngaih mv duqv kouv. Gamh nziex ninh a'deix ninh jauv yie yiem jienv ninh doh naanc haic. Yie nzauh heix hnangv naaic hnangv nor. Kuaaiv Luangh Hungh ninh gorngv, Hnangv naaic meih mv dungx nzauh heix. Yie aengx bun norm biapc meih mbuo dorh jienv nzuonx. Norm biapc naaic fin-jaa biapc hnangv. Naaic meih oix longc haaix nyungc nor, meih hnamv ziangx liuz meih buatc ninh siangx ninh yaac cuotv daaih aqv. oix longc biauv meih buatc ninh saengc ninh cuotv biauv, oix longc jiem longc nyaanh naaiv meih buatc ninh saengc ninh cuotv daaih meih hnamv ziangx, meih hnamv ziangx haaix nyungc meih buatc ninh daaih cuotv haaix nyungc aqv. Liuz hnangv meih oix haaix nyungc ninh, mv yiem wuov ndau mingh oix haaix nyungc ninh mingh mingh nor aqv. Meih hnamv jienv wuov nyungc, meih mangc jienv wuov nyungc wuov, meih buatc ninh saengc ninh yaac mingh nzengc nyei loh nor. O, gorngv baac se la'buo Mbetc Lai Hnaangx nyanc nzoih nzengc liuz, bueix njormh nqa'haav ndorm aeqv, da'kuaaiv Luangh Hungh ninh heuc ninh nyei sieqv gan jienv dauh dorn faaux gu'nguaaic daaih zoux dauh dorn nyei auv loh. I dauh zorqv ndau wuov nyei nor biamc naaic gih jienv yienx yienx nyei ndaaih jienv faaux, nzuonx jiex dauh dorn nyei liuh wuov daaih. Taux naaic se buatc dauh dorn nyei liuh naaic se yietc norm liuh faix nyei hnangv maah. Gomv jienv nqaang mbaeqc jienv daatv hnangv ndongc haaix nyei faix hnangv. Mv zuqc siangx dauh dorn naaic cingx daaih zorqv norm fin-jaa guatc daaih ninh hnamv ziangx aqv. Ninh oix longc norm biauv hlo nyei, nzueic nyei, jangv nyei, maaih kamx-buoqv jangv nyei liuz aeqv, nor biauv hlo hlang nyei ndongc haaix nyei longx. Ninh hnamv ziangx nzengc, ninh yietc buatc aeqv, daaih duqv norm biauv ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei hlang, ndongc haaix nyei jangv yiem jienv naaic loh, norm biauv njiv njiv nyei nzueic, mv bung haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Dieh dangx nyungc horngh, coux nyungc horngh, yienh zanc ndaangc-don hnangv naaiv nyungc horngh maaih nzoih, dangh eiv hnangv naaiv maaih nzoih, don eiv maaih nzoih camv gorngv mv bung aeqv, daaih maaih nzoih gaux longc nzengc mi'aqv. Siangx aeqv, la'buo i hmuangv naaic, la'buo yiem jienv naaic, la'buo mv nzauh heix ov, hnangv naaiv yaac maaih gaux. Oix longc liangx-ndeic yietc buonc nyei siangx hnangv naaiv cuotv daaih oix longc ga'maeqc oix longc cuqv hnangv naaiv naaic yietc buonc hnangv cuotv ndau daaih ndui buangh la'buo nyei biauv nzengc. Jai dungx nyungc horngh la'buo daaih zoux gau daaih maaih nzoih maaih buangh zeix maaih buangh njoh. Kuh yiem haic lorqc, mv zuqc siangx naaiv se naaiv yaac maaih gaux aqv. Daaih mv zuqc zoux haaix nyungc gong camv daaih ndau, maaih norm biapc tengx jienv la'buo longc naaiv yietc duqv nyei. Naaic ndau laangz naaic buoqv mienh naaic ndau wuov, mienh jomc kouv ga'naanh nyei mienh naaic, haaix dauh maaih caa qiemx zuqc haaix nyungc, haaix nyungc mv gaux, mv maaih hnaangx gaux nyanc la'haaix, ninh mbuo yietc tengx nyei, mv maaih zinh hueiv gaux longc ninh mbuo yietc tengx nyei. O, yiem jienv naaic se i hmuangv se hnyouv longx nyei mienh, hnyouv suonc nyei mienh naaic, yietc norm laangz mienh zouv oix la'buo. Gox lunx yaac dongh wuov daaih oix la'buo haic nyei. Naaic dongh ninh mbuo uix deix jai, uix deix ndau wuov nyei nauz, nongh miu juv naaic deix buo dauh naaic daaih hnangv ninh ganh nyei ziex muoz nor, ndongc haaix nyei longx. Liuz se yiem gau naaic se mv lauh camv aqv, wuov maengx wuov bung laangz wuov, maaih dauh ong oc. Dauh ong wuov se haaix nyungc zuqc douh zorqv mienh nyei, douh caangv mienh nyei, douh nzaeng mienh nyei, hnyouv hepc, hnyouv yietc cunh, hnyouv yietc cunh haaix nyungc aqv, kungx oix hnamv douh ndau wuov nyei haeqv mienh longc hnangv. Ninh maaih jienv nouh gauh camv haic nyei haaix nyungc naaic, haaix dauh zoux mv horc nor, ninh nzaeng mv hingh nor, ninh bun ninh nouh gauh mingh caangv aqv. Dauh ong ninh haiz ndau laangz mienh gorngv cuotv wuov dauh dorn naaic, doh naaic dorn naaic ninh liemh zeih ninh maaih norm fin-jaa biapc naaic ninh oix nyungc, oix longc haaix nyungc ninh ndau wuov buatc ninh yietc cuotv daaih nor. Dauh dorn naaic hitv benx mienh haic aqv, haaix nyungc yaac maaih camv haic aqv. Nor m'dauh ong ninh zuqc heuc ninh nyei nouh gauh daaih cienh jienv zuov m'dauh dorn yiem biauv wuov nzunc siangx aqv. Wuov la'buo zorqv m'dauh dorn nyei auv naaic dorh jienv, ndoh jienv dorh jienv mingh, liemh nor biapc wuov caangv dorh jienv mingh nyei loh, dorh jienv nzuonx huaav biauv mi'aqv. Zorqv mingh buatc duqv biauv daaih nzueic gorngv mv fungc aqv, camv gorngv mv fungc aqv, daaih biauv nor hlo buatc daaih kuh yiem haic nyei. Yiem jienv buatc jiem buatc nyaanh haaix nyungc ninh mbuo yaac buatc daaih an jienv nzoih wuov liuz, haaix nyungc zungv buatc nzoih oc. Dauh ong se hnyouv hlo, nyungc zorqv buatc duqv daaih an jienv wuov camv haic nyei liuz aeqv, zorqv m'dauh norm guatc norm biapc naaic mingh zaangh jienv wuov norm faang forv jienv. Daaih mv gaengh mingh ndau lorqc, lungh hnoi lungh muonz ziangh hnoi yiem jienv naaic norm faang nyei ga'hlen zorqv daaih an jienv ninh nyei cou-hlen bueix jienv naaic zuov jienv. Dauh dorn naaic ninh mingh zoux gong nzuonx daaih biauv aeqv, mangc lorz mv buatc ninh nyei auv nyei, lorz mv buatc ninh nyei biapc nyei. Lomh miu jauv-nauz jauv-juv cingx daaih gorngv mbuox m'dauh dorn naaic, zuqc maengx laangz wuov dauh ong wuov daaih caangv ninh nyei auv, caangv ninh nyei biapc nyei nor. O, dauh dorn naaic se gorngv nyungc ninh zuqc mingh njoux ninh nyei auv aqv, mingh zorqv ninh nyei biapc nzuonx aqv nor. Naaic hitv naaic se m'deix m'dauh nauz jauv lomh miu jauv-juv gan jienv mingh tengx ninh. Mingh taux huaav naaic se m'dauh dorn naaic bingx jienv ga'hlen mangc ninh mbuox ziangx, heuc juv ndiev gaengh kuv lauv yungz, heuc lomh miu faaux gu'nguaaic pangh mingh heuc, zoux nqungx nqungv mingh mungz miau nyei heuc zuov nduov m'dauh ong jiex naaiv mangc jiex wuov mangc. Nauz aqv youc zuov m'dauh ong mv jangx zuqc mangc, mv yiem naaic ga'hlen wuov hitv ninh cingx daaih mingh ngaatc ngaatc norm faang tong maengx dorh jienv norm biapc cuotv daaih bun dauh dorn. O, dauh dorn cingx daaih nanv jienv norm biapc yietc buatc hnangv, duqv ninh nyei auv nzuonx ninh wuov daaih. Liuz mv zuqc siangx aeqv, dauh dorn ninh hnamv ziangx nzengc, ninh zuqc oix dauh ong nyei biauv haaix nyungc mv maaih nzengc mingh. Dauh ong nyei biauv naaic maaih ndo wuov nyei haaix nyungc ninh oix zoux mv maaih nzengc mingh. Liangx-ndeic saeng-kuv nyungc horngh naaic ndo wuov ninh hnamv ziangx nzengc mingh, ninh zuqc buatc i siangx hnangv dauh ong nyei biauv mv buatc haaix ndau nyei. Liangx-ndeic nyungc horngh, saeng-kuv nyungc horngh mv maaih nyei lomh siangx aeqv, dauh ong ninh aengx benx ndo wuov nyei yietc dauh mv maaih biauv nyei mienh aqv. Haaix nyungc nouh gauh haaix nyungc mv maaih, dauh ong ninh benx ndo wuov nyei ninh ganh wuov ndau tov nyanc nyei mienh, zuqc lui-houx hu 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 ndau lorz nyanc tov nyanc hnangv, mv maaih haaix naaiv nyanc mv siangx. Liuz aeqv, dauh dorn naaic ninh cingx daaih dorh norm biapc daaux nzuonx maiv ndiev, njiec ndiev bun kuaaiv luangh hungh siou jienv. Ninh mv longc nyei mv siangx, ninh mv longc norm biapc nyei, ninh nzuonx mingh ninh bun jauv norm biapc kuaaiv luangh hungh mingh, la'buo i hmuangv daaih, la'buo ganh yiem la'buo nyei liuh aqv, la'buo mv zuqc siangx, la'buo zungv longc biauv longx aqv. Yiem jienv naaic la'buo youc jomc nyei hnangv, ga'naanh nyei hnangv, guai maaih maanc zoux maaih maanc nyanc, youc i hmuangv ndongc haaix nyei horh nor, ndorm muonz ndongc haaix nyei njien-youh hnangv, mv maaih gorngv nzaeng jaax, mv maaih ciouv nauc. La'buo daaih jauv jienv la'buo nyei laangz mienh daaih kaaix ndongc haaix longx, meih hnamv yie, yie hnamv meih, daaih laanh hnamv laanh ndongc haaix nyei hiuv ndaauv hiuv jangv nzie weih jienv jaax. Diuh gouv naaic se gorngv nzengc mbuoqc naaic. Liuz aengx gorngv taux da'nyeic diuh wuov, ndau sai dorn zoux lungh duih mbiungc naaic. Mienh gorngv se norm laangz wuov maaih dauh sai-diex naaic, hnyouv ndaauv hnyouv jangv haic ov, cong-mengh lienh liz, haaix nyungc youc longc baengh leiz nyei hnangv, baengh fim nyei jauv, haaix nyungc zorqv a'tengx mienh camv nyei. Naaic ninh yiem norm deic-bung ninh kuaaiv horqc daaih njaaux sou. Naaic weic ninh nyei hnyouv zingx haic ninh, haaix dauh yaac oix mingh hoqc ninh nyei. Sai-gorx sai-dorn mingh gan ninh hoqc yiem naaic hoqc sou naaic mingh camv mingh duqv ndo wuov nyei ziex baang camv haic aqv. Liuz aeqv, maaih hnoi naaic maaih i dauh kuaaiv luangh hungh nyei dorn lorqc, i muoz-dorn yuoqc jienv doic daaih hoqc m'dauh sai-diex nyei sou, hoqc m'dauh sai-diex nyei nzaangc. Ninh mbuo cuotv wuom-metc daaih, benx mbuo mienh daaih, benx i muoz-dorn daaih gan jienv doic mingh. Mingh taux jiex mingh, bieqc norm laangz mingh naaic, ninh gorngv i muoz mingh taux naaic tov sai-diex ndo wuov, tov sai-diex laengz yie mbuo zoux meih nyei sai-dorn njaaux yie mbuo oc, njaaux deix nzaangc yie mbuo, yie mbuo haiz, yie mbuo oix sai-diex haic, oix longc sai-diex zoux yie mbuo sai-diex nor. Dauh sai-diex naaic ninh gorngv, Duqv nyei, hnangv naaic duqv nyei. Ndau wuov zoux nyei sai-dorn nor se oix zuqc zoux hnyouv suonc, oix zuqc zoux hnyouv zingx nyei hnangv oc nor. Deix i dauh sai-dorn gorngv, Sai-diex mv nzauh heix, yie mbuo muangx sai-diex nyei hnangv. Yiem naaic doqc sou gau duqv i buo hlaax nyieqc aqv. Norm deic-bung naaic se lungh haanz haic aqv loh. Daaih lungh haanz gau se gan jienv ndau la'buo nor laangz mienh gorngv naaic, lungh haanz zuqc daaih duqv i buo hlaax nyieqc aqv. Mv haih duih mbiungc daaih ndau nzaeqv nzengc aqv. Ndau yaangh ndau siqv nzengc aqv. Ndau wuov miev youc nqaai, ga'maeqc mbiauh naaic sen caanv zuangx njiec naaic daaih nqaai nzengc aqv. Mv duqv nyanc, mv haih fungc zoux aqv. Ndau laangz mienh naaic nzauh gorngv mv fungc loh, mienh maanh nzauh aqv. Liuz naaic maaih hnoi, m'dauh sai-diex nyei ganh dauh sai-dorn ninh mbuo mingh wuov ndiev hei nor, mingh taux ndiev ndau wuov nyei ndaaih-hlen naaic, o, cieqv buatc deix i dauh Kuaaiv Longh Hungh nyei dorn naaic se zoux dauh sai-diex nyei sai-dorn ni. Ndau doqc sou nzuonx naaiv, nzuonx taux ndiev ndaaih-hlen naaic, ninh mbuo yietc cieqv buatc deix i dauh naaic saaux njiec naaic ga'ndiev ndaaih mingh hnangv, youc benx naaic ndau wuov nyei benx i diuh jung njiec ga'ndiev, meih njiec ga'ndiev wuom ndoqv nyei. Ninh mbuo se daaih taux daaih gorngv mbuox dauh sai-diex, Viv sai-diex aac, meih laengz gau sai-gorx aeqv, maaih i dauh naaic se Kuaaiv Longh Hungh nyei dorn hnangv. Yie mbuo buatc jienv ninh mbuo njiec ndiev ndaaih wuom naaic, ninh mbuo benx i diuh jung ziouh njiec ga'ndiev wuom ndoqv nyei aqv nor. Dauh sai-diex ninh gorngv, Mv benx haaix nyungc naaic, mbuo guov cingx ninh hnangv naaic yietc duqv nyei, mv gamh nziex. Naaiv da'faanh mienh yietc dungx wuov, baamh mienh yietc dungx wuov, fin-mienh yietc dungx wuov, fai se haaix nyungc guaix qauv mienh yietc dungx wuov. Da'faanh maaih diuc hnyouv longx, da'faanh maaih diuc hnyouv suonc, maaih diuc hnyouv zingx aeqv, daaih benx aqv nor. O, naaic se zoux gau naaic m'dauh sai-diex naaic ninh hnamv gau haiz, wuov buoqv sai-gorx ih kaaix zuqc dauh zuqc dauh tov nzuonx, weic la'buo nyei deic-bung naaic lungh haanz haic. Deix sai-gorx sai-dorn naaic ninh mbuo yiem mv jienv, ninh mbuo oix nzuonx mingh tengx ninh mbuo nyei diex maac mangc gaax hnangv nor zoux. Mv maaih hnaangx nyanc aqv, lungh haanz gau, zuangx mv duqv haaix naaiv nyanc. Dauh sai-diex naaic ninh buatc wuov buoqv sai-dorn tov nzuonx nzengc nyei, aengx maaih deix i dauh yiem naaic. Ninh cingx daaih mingh taux ga'hlen mingh ninh gorngv waac, I dauh sai-dorn aac, yie sai-diex oix hnamv tov mbuo tengx yie deix nor, tov mbuo hnamv deix mienh maanh nor. I dauh sai-dorn cingx daaih gorngv wuov, Sai-diex wuov naaic, sai-diex gorngv haaix nyungc yie mbuo horpc mv hiuv, yie mbuo hnamv mv gaengh cuotv nor. Sai-diex cingx daaih gorngv, O, i dauh sai-dorn aac, yie hiuv nyei aqv, yie hiuv nzengc nyei aqv. Mbuo i dauh naaic se mv zeiz baamh mienh. Mbuo maaih za'eix haih zoux duqv duih mbiungc nyei. Naaiv lungh haanz gauh kouv haic aqv, mienh maanh mv lamh kaux aqv. Tov mbuo i dauh sai-dorn zoux lungh duih mbiungc bun mienh maanh, yiem deix mienh maanh nyei dorngx, bun mienh maanh zuangx duqv nyanc. Mv zeiz gengh kouv haic aqv. Youc mienh youc ngorc wuom, saeng-kuv youc ngorc wuom, hnangv naaic kouv haic nor. Deix i dauh sai-dorn naaic cingx daaih gorngv, O, laengz zingh sai-diex. Sai-diex hiuv duqv nyei, hiuv yie mbuo mv zeiz baamh mienh, zuov youc mv zunc yie mbuo naaic se en zingh hlo haic aqv. Mv baac sai-diex gorngv taux heuc yie mbuo zoux hnangv naaic yie mbuo yietc zoux duqv nyei. Sai-diex nyei en zingh njaaux yie mbuo youc hlo haic, yie mbuo sai-diex oix haaix nyungc yie mbuo daaih zoux duqv nor yie mbuo daaih zoux hnangv nor. Naaiv ih zanc naaiv se gorngv mbuox sai-diex, Lungh haanz naaiv se mv weic haaix nyungc, naaiv weic gu'nguaaic lungh zaangc nyei hungh diex ninh mbuo guon jienv mbiungc, ninh mbuo mv gaengh bun duih mbiungc. Mv baac ih zanc naaiv se mbuo zoux duih mbiungc nor, ninh haih zoux zuqc dorngc gu'nguaaic lungh nyei leiz aqv. Nor mv guai laaix mbuo mv gorngv mbuox dauh sai-diex. Laaix mbuo laengz jienv sai-diex nyei waac, laaix mbuo zoux lungh duih mbiungc, laaix mbuo gorngv heuc dauh sai-diex, Gunv zuov jienv oc, a'hitv deix dangh mv lauh camv maiv lungh duih mbiungc aqv nor. Ninh mbuo cingx daaih zorqv baatv mingh nanv jienv cuotv wuov ndau gaengh kuv ndau ga'nyiec naaic mingh. O, laaix mbuo ceqv faatv daaih, ndau wuov nyei zoux zoux laaix mbuo nyei faatv douc hnangv. Mv lauh camv maiv haiz borngz mba'ong mba'linc taux loh, duih mbiungc nzoh nzoh nyei daaih. Daaih yiem nzengc laaix mbuo norm deic-bung naaic se maaih mbiungc nzengc aqv. Mienh maanh naaiv a'heiv haic aqv, mbiouh tin mbiouh deix nyei a'heiv gauh mv fungc aqv. O, mv hiuv duqv se m'deix i dauh sai-dorn naaic, ninh mbuo zoux lungh duih mbiungc se zoux dorngc lungh nyei leiz nyei loh. Mv nzunc siangx lungh zaangc baatc laaix mbuo deix i dauh dorn aqv. Liemh zeih zoux laaix mbuo deix i dauh dorn daic mingh bueix jienv ndau, bun mbiungc liemh jienv loh, buatc maaih deix sei yiem wuov. Laaix mbuo nyei sai-diex cingx daaih nyiemv jienv mingh, yietc laangz mienh zungv mingh naaic gueic jienv baaix nyiemv, korv-lienh haic, laengz laaix mbuo nyei en-zingh haic nor. Naaic deix nduov nyei diuh baatv naaic cingx daaih torngx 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 jienv gan naaiv mbiungc, mbiungc wuom njiec, njiec mbiaangx ndiev benx norm njang daaih. Ninh mbuo heuc norm njang naaic zoux maanc njang nor. Naaic nduov wuov baatv maaih maanc njiec naaic mingh, gan jienv wuom naaic mingh ninh huaatv jieqv wuov norm njang ndongc haaix nyei hlo, laaix mbuo heuc zoux maanc njang. Maaih deix i dauh dorn naaic ninh mbuo zorqv biopv, zoux zouv daaih biopv jienv naaic, witv zouv biopv jienv naaic liuz aeqv, ga'hlen naaic ninh mbuo zoux norm miuc daaih ndongc haaix nyei longx, hiaang-dong daaih ndorm muonz buov hung yiem jienv naaic 315 buov hung juangx jienv deix i dauh dorn. Yiem naaic daaih se laangz zaangc zungv laengz zingh dauh sai-diex. Ndau wuov nyei ninh nyei sai-dorn yietc zeix daaih, yietc zeix camv ziex hiaangx daaih. Ziex hiaangx daaih gan jienv wuov daaih nor, wuov hiaangx camv deix, hiaangx camv deix sai-dorn aqv. Norm ziangh hoc naaic se lungh duih mbiungc daaih liemh liuz laaix mbuo nyei deic-bung naaic, ndau ndorn nzengc, laaix mbuo nyei zuangx jienv sen caanv nyungc horngh yietc daaih cuotv miuh daaih maeng nzengc, siou duqv ndongc haaix nyei camv, laaix mbuo daaih gaux nyanc gaux hopv. Naaic deic-bung zaangc laaix mbuo mienh maanh daaih laengz zingh m'deix i dauh sai-dorn, liemh laaix mbuo nyei sai-diex zungv laaix mbuo daaih yietc laangz mienh laengz zingh haic nyei. Daaih yiem naaic daaih ndau wuov laaix mbuo nyei deic-bung zaangc naaic zungv daaih njien-youh jienv daaih. Nor deix juangx jienv miuc, norm miuc naaic laaix mbuo daaih buov hung juangx jienv. Mienh maanh laengz haaix zanc zungv jangx yietc doic, zunh jiex yietc doic, laaix mbuo laengz jienv en-zingh mv haih la'kuqv. Diuh gouv naaic aengx gorngv nzengc mbuo naaic mingh. Gorngv taux da'faam diuh mbing nimc ga'maeqc nyei gouv naaic. O, maaih dauh m'jangc dorn zuangx nzong ga'maeqc nor, taux ziangh hoc duqv siou aqv. Mingh mangc ninh nyei ga'maeqc aqv, o, daaih buatc janx-zaqc maeqv ninh nyei maeqc ndongc haaix nyei camv, gengh haiz qiex jiez haic aqv, mv haih fuqv zoux, mv duqv aqv, nzuonx mingh pai haav daaih zoux forng daaih mingh zuov jienv buonv. Daaih janx-zaqc nyei ninh haiz mbuoqc mv duqv, nor zorqv taux duqv nor, mingh zuov ziex hnoi zungv mv buatc. Maaih hnoi ninh zuov gau hmuangx aav lamh nziemx aqv, buatc naaic ndau wuov nyei ga'maeqc lomc naaic faanv faanh nyei naaic maeqv ga'maeqc. Ninh zorqv ninh nyei haav daaih ziux jienv, buonv yietc nzitv jiex mingh aqv. O, daaih haiz bungx biapv bungx biapv nyei tiux aqv, tiux biaux aqv. Ninh zutc jienv mingh aeqv, mangc naaic nziaamv louc jienv gan jauv mingh. O, mingh gau zutc jienv mingh gau se bieqc wuov jiex lomh, bieqc jiex lopc gu'nyuoz nyei. Naaic se huaangx mangc mv buatc jauv aqv. Ninh se mv zunc aqv, ninh nzuonx daaih buoz-njormh njang ndorm lungh njang daaih mingh mangc, mingh lorz mangc gaax, zimh jienv deix nziaamv naaic mingh lorz mangc gaax gunv liangc buatc nyei nor. Ninh nzuonx daaih buoz-njormh liuz aeqv, nqa'haav ndorm yietc nziouv jiez sin zouv lai-hnaangx nyanc, baac lungh njang aqv, ninh cingx daaih gan jienv jauv mingh lorz. Taux ndiev ndeic naaic mingh zimh jienv diuh jauv naaic mingh ndo wuov nyei, maaih jienv nziaamv naaic, zimh jienv deix nziaamv naaic mingh. Bieqc gau se go haic loh, bieqc mbiaangx jiex norm mbaengx, mbiaangx naaic mbaengx-gorn naaiv yaac mv buatc nziaamv nyei aqv. Yie naaic dorh janx-zaqc naaic caux naaiv daaih gau taux naaiv mv buatc nziaamv nyei aqv, nziex daic ndaaih ndau nyei baav nor. Ninh se daaih nyorng faaux ndiev maaih diuh ndiangx wuov, ninh nyorng faaux naaic ndiangx-duiv mingh mangc, mangc bieqc jiex mbaengx-jaang aqv. O, ciepv buatc maaih dauh mbing yiem jienv naaic. Ninh cingx daaih zorqv ninh nyei haav daaih ziux jienv buonv nor. O, mangc longx buatc dauh mbing naaic, dongh a'hmuangx naaic buonv zuqc, buonv zuqc naaic buoz mun mingh maaih jienv cuotv jienv nziaamv nyei. Dauh mbing naaic se mbing-gux hnangv naaic, ninh mingh maeqv ga'maeqc daaih uix ninh nyei mbing-dorn. Mbing-dorn ngaeqv ngaeqv wuov. Dauh mbing zorqv ga'maeqc bun ninh nyei mbing-dorn nyanc, mbing-dorn yaac korv-lienh ninh nyei aa maa, ninh mv nyanc. Ninh zorqv cunv ninh nyei maa, ninh nyei maa mv duqv, ninh nyei maa aengx yietc norm ga'maeqc, ninh zorqv auv daaih zoux i nqaanx daaih bun nqaanx ninh dorn, ninh nyanc nqaanx ninh dorn cingx daaih kangv nyanc. Naaic dauh mienh naaic ninh mangc mangc, naaic se mbing mv baac yaac haiz hnamv jaax, haiz korv-lienh mbing-dorn, mbing-dorn yaac haiz hnamv ninh nyei maa, ninh haiz dauh mienh naaic haiz hnyouv mun haic, ninh korv-lienh, ninh hnamv mv nzuonx aqv. A'hmuangx hiuv duqv mv duqv buonv, buonv zuqc dauh mbing mun haiz korv-lienh haic nor. Mv zuqc siangx ninh nzuonx loh, laih lih ninh nzuonx aqv. Gan jienv jauv nzuonx ninh hnamv hnamv ninh gorngv, naaic se korv-lienh haic mv baac njang hnoi mbuo i dorn-maac longx daaih mbuo mv dungx daaih nimc nyei ga'maeqc. Korv-lienh mbuo nyei mbuo mv dungx daaih nimc nyei ga'maeqc. Ninh hnamv hnangv naaic. Diuh gouv naaic aengx gorngv nzengc mbuo naaic. Gorngv taux da'feix diuh naaiv nimc ngongh nyei gouv naaiv. Maaih norm laangz maaih dauh ong uix dauh ngongh gouv hlo nyei, ndongc haaix nyei junc muonz muonz wuov nzueic gorngv mv fungc aqv. Jorng ngauv ngau ndongc haaix nzueic. Naaic loz-hnoi naaic ninh daaih gaatv miev uix ninh ngongh ndongc haaix nyei longx, mv bun ninh ngongh ngorc dangh nyei. Uix baac ngongh ninh dorh jienv ngongh mingh laaih lingh. Laaih lingh hitv deix lungh mv gaengh aanx naaiv, ninh ken jienv ngongh nzuonx aqv. Ninh nzauh heix aqv, longc ngongh lauh, daaih ngongh kouv haic butv baengc nor. Haaix hnoi ninh yaac dongh wuov lungh aanx, mv gaengh aanx naaiv ninh ken ngongh nzuonx aqv. Zuqc deix nqa'haav aanx wuov ninh mingh laaih lingh yaac mv gaengh huaangx aqv, ninh aengx ken jienv ngongh nzuonx daaih gaatv miev uix ngongh aqv. Dauh ngongh naaic se gengh zuoqc gau loh, jauv jienv ninh zuoqc gau. Maaih ndau ga'hlen mienh nor se ninh mv hnangv naaic zuoqc lorqc, maaih ninh ganh nyei ziouv naaic ninh zuoqc. Zaqc zuqc piun piun jienv ninh. Dauh ngongh naaic zaqc zuqc dorh ninh nyei jorng daaih nzioux nzioux dauh mienh nyei zaux la'haic zoux, mbieqc dauh mienh nyei buoz zaux la'haic hnangv naaic. Dauh ong naaic, maaih hnoi dauh ong naaic ninh ken mingh zoux gau gong, zoux gau liangx aqv, ken jienv ngongh nzuonx aqv. Ndau laangz mienh gorngv wuov naaic, lungh horpc mv gaengh aanx naaiv, meih ken jienv ngongh nzuonx naaiv ong aac nor. Dauh ong gorngv, Aav, naaic yie korv-lienh ninh haic nyei. Yie sieqv mv duqv longc ninh zoux gong camv lorqc, zoux gong camv maaih deix ninh kouv yie korv-lienh haic nor. O, ndau laangz naaic maaih dauh mienh heuc ndau wuov nyei Kaeqv Leiz, dauh zuqc youc gox aqv, zuqc deix dauh ong. Ciepv buatc dauh ngongh naaic se ninh oix haic loh, ninh gengh hatc haic aqv. Nzuonx mingh ninh oix zuqc daav faanx faqc daaih. ndau wuov nyei nimc m'dauh ngongh. Ninh ganh nyei biauv naaiv yaac maaih nyei lorqc, ninh ganh biauv maaih ngongh camv nyei, maaih 120 dauh hoc. Mv baac ninh mv goux longx, ninh ngongh jaic jaic nyei, jaic gauh longx qorngx nyei, maiv qaqv zoux gong. Ninh hnamv ninh nimc duqv dauh ong dauh ngongh mi'aqv, henv haic, zoux laaix gan ninh laaix lingh, laaix duqv camv haic, mv nzauh heix nor. Maaih hnoi ninh zuov jienv dauh ong naaic mingh gan hei yiem biauv mingh. Ninh cingx daaih bingx jienv mingh nimc dauh ong nyei ngongh ken jienv nzuonx. Nzuonx taux ndiev jauv naaic yaac buangh zuqc dauh m'sieqv mienh. Dauh m'sieqv mienh yietc buatc yietc zieqv duqv dauh ong nyei ngongh nyei, mv baac dauh sieqv yaac mv gorqv-jaang, m'sieqv mienh ninh mv gorqv-jaang. Zuov wuov dauh ken jienv nzuonx, hnoi mingh dauh ong ninh nzuonx daaih mv buatc ninh ngongh, ninh mingh lorz ninh ngongh aqv. Taux ndau ninh cingx daaih buangh zuqc dauh m'sieqv mienh, ninh naaic gaax, dauh m'sieqv mienh buatc ninh ngongh mv buatc, ninh wuonx jienv biauv laanh naaiv, ninh nzuonx daaih lorz mv buatc mi'aqv nor. Dauh m'sieqv mienh gorngv, Ov, ninh jangx zuqc maaih wuov dauh ong, kaeqv leiz ong wuov ken jienv, ken dauh ngongh nor, gan jienv jauv nzuonx mi'aqv nor. Dauh ong ninh cingx gorngv, Ov, nyungc guv liangc nyei ngongh cuotv daaih, ninh tengx yie ken mingh goux longx hnangv nor. Yie mingh mangc gaax heuc ninh bun yie ken nzuonx aqv nor. Ninh gan jienv jauv mingh, ov, mingh gau, taux dauh kaeqv leiz nyei biauv naaic mingh. Ninh gorngv, Yie haiz la'buo gorngv se meih ken nyei ngongh daaih ndau nor, meih buatc nyei ngongh cuotv daaih, meih tengx yie ken goux longx fai se meih bun yie dorh nzuonx aqv oc nor. Dauh kaeqv leiz ong ninh gorngv, Ov, meih naaic fungc hnangv naaic gorngv, ngongh yie ganh maaih camv nyei maah. Yie fungc mingh ken meih nyei ngongh zoux nyungc? Hnangv naaic meih gorngv hnangv naaic se meih gorngv yie nimc meih nyei ngongh nor fai se? Nor, dauh ong ninh gorngv, Wuov yie zungv haiz mienh gorngv meih ken nyei ngongh daaih naaiv, yie hiuv duqv meih maaih ngongh camv nyei. Yie se nduqc nduqc dauh ngongh hnangv. Meih mv faanh ndau wuov nyei nzaeng nyei aqv, meih bun yie dorh nzuonx maah. Dauh kaeqv leiz ndongc haaix nyei mv laengz. Liuz mv dauh ong ninh gorngv, Hnangv meih ndongc haaix meih mv laengz nor nyungc, yie mingh mbuox laangh ziouv aqv. Laangh ziouv ninh mbuo daaih tengx baengh leiz mangc gaax haaix dauh nyei se haaix dauh duqv nor. Dauh kaeqv leiz ong ninh gorngv, Meih oix gox meih gunv mingh gox maah, yie mv nzauh heix, yie mv gamh nziex nor. Mv nzunc siangx aeqv, dauh ong ninh cingx daaih mingh mbuox laangh ziouv. Laangh ziouv heuc la'buo i dauh mingh jauv jienv ndau laangz mienh haiz mingh naaic gorngv leiz baengh leiz. Dauh laangh ziouv naaic ninh naaic gaax mbuo i dauh aeqv, haaix dauh zungv gorngv mbuo nyei ngongh. Hnangv naaic mbuo gorngv bun yie muangx gaax mbuo nyei ngongh hnangv haaix nor. Nor, dauh kaeqv leiz naaic ninh ken naaiv dauh ong nyei ngongh mingh ninh kov loh mangc ziangx nzengc aqv. Maaih ba'ziex nor zunc hnangv haaix nor, jorng ngau daaih hnangv haaix nor ninh zuqc mangc ziangx nzengc, ninh zuqc gorngv, Ov, naaic nyei ngongh hnangv. Nyei ngongh naaic maaih biaa nor zunc yiem wuov sin, maaih nor zunc yiem wuov biorngh. Yiem biorngh norm zunc wuov gu'nyuoz maaih norm diemv, maaih norm, maaih diemv mbuoqc baeqc wuov. Ninh nyei jorng ngau daaih nzueic nyei mv baac maaih bung jorng gauh nangv dien nor. Dauh laangh ziouv ninh cingx daaih mangc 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 ninh buatc mv nyungc gengh zeiz nyei. Meih gorngv daaih zien haic nyei, gorngv daaih haaix doix dauh ngongh haic nyei. Nyungc naaic gaax dauh ong, Dauh ong, meih gorngv meih nyei ngongh ni, meih gorngv yie muangx gaax meih nyei ngongh hnangv haaix nor. Dauh ong gorngv, Aav, nyei ngongh naaic yiem faix yie uix taux hlo. Yie hnoi-hnoi goux hnangv lorqc, hnoi-hnoi piun hnangv. Mv baac yie horpc mv jangx zuqc saauv ninh. Maaih ba'ziex norm zunc, ninh nyei bi hnangv haaix nor, ninh nyei jorng hnangv haaix nor, yie horpc mv jangx zuqc saauv. Yie haaix zanc goux ninh, yie haaix zanc zungv youc piun jienv ninh, ninh haaix zanc zungv youc oix dorh ninh nyei jorng daaih corc yie, mbieqc yie, la'haic zoux hnangv naaic hnangv. Ov, laangh ziouv ninh gorngv se, Nyungc meih gorngv meih nyei ngongh aqv, meih youc gorngv mv duqv cuotv naaiv buoqv dorngx. Maaih dauh kaeqv leiz ninh gorngv ninh nyei ngongh, ninh youc gorngv duqv ndongc haaix nyei nzoih, ndongc haaix nyei doix. Liuz hnangv naaic bun Kaeqv Leiz hnangv naaic, Kaeqv Leiz nyei ngongh hnangv, Kaeqv Leiz gorngv daaih gauh zien nor. Daaih Kaeqv Leiz ong naaic ken jienv dauh ngongh gouv nzuonx loh. Dauh ong ndongc haaix mv bun. Dauh ong gorngv ndongc haaix zungv gorngv naaic nyei hnangv. Maaih ndau laangz mienh naaiv la'buo gorngv, Aav, naaic daaih mangc jienv dauh ong nyei ngongh hnangv lorqc. Naaic Kaeqv Leiz naaic ninh, Kaeqv Leiz ong naaic ninh fungc zeix ninh nyei ngongh naaic. Ninh ken wuov dauh ong, ninh nimc wuov dauh ong nyei ngongh mingh taux ninh daaih mangc deix dorngx ninh jangx nzengc, mv buoqv zunc ninh se daaih gorngv duqv cuotv hnangv nor. Norm ziangh hoc naaic se laangz ziouv bingx jienv bun mienh mingh huaav Kaeqv Leiz nyei ngongh laanh wuov, ken dauh Kaeqv Leiz nyei ngongh dorh jienv daaih taux daaih. Laangz ziouv ziouc gorngv, Naaic gaax Kaeqv Leiz, meih gorngv meih nyei ngongh, meih goux meih nyei ngongh maaih ziex norm zunc meih zungv jangx duqv nzengc hnangv naaic, meih gorngv mbuox yie, ih zanc mv dauh naaiv meih nyei ngongh lorqc, yiem huaav meih nyei ngongh laanh ken cuotv daaih. Meih gorngv gaax naaic ninh maaih ziex norm zunc, ninh nyei jorng, ninh nyei sin ziangh daaih bi ziangh daaih hnangv haaix nor, meih gorngv bun yie muangx aqv. Meih gorngv duqv cuotv nor nyei gengh zeiz meih nyei nzengc aqv nor. Dauh Kaeqv Leiz ninh gorngv, gorngv cuotv loh, ngaamv ngaamv ngutv ngutv nyei gorngv cuotv aqv. Ninh gorngv, Ninh nyei ngongh naaic maaih i norm jorng, maaih bi jieqv buoz-zaux, i jieqv buoz mingh ndaangc, i jieqv zaux yangh nqa'haav. Maaih zutc la'haaix nyungc ninh jangx naaic duqv nyei aqv, ninh nyei ngongh camv jangx naaic duqv nyei aqv nor. Ngaamv ngaamv ngutv ngutv nyei gorngv hnangv naaic gorngv mv cuotv. Mv zuqc siangx aeqv, laangz ziouv se gorngv, Meih Kaeqv Leiz meih huon gorngv nduov mienh nyei aqv loh. Naaic se mv zeiz meih nyei ngongh naaic, meih huon nimc mienh nyei, meih huon laengz hnangv. Nor yiem naaic cingx daaih zorqv dauh ong nyei ngongh nzuonx mingh bun jienv dauh ong. Dauh Kaeqv Leiz naaic se laangz ziouv batc nyaanh haic nyei camv. Yiem naaic daaih se oix zuqc jangx longx mv dungx hnangv naaic zoux aqv. Zoux nor jiex liuz da'nyeic siangx aengx batc, aengx gauh hiev faaux, aengx gauh camv faaux hnangv nor. Ndau laangz mienh haaix dauh zungv ceng, Ov, laangz ziouv oix hnangv nor deix cingx zeiz. Laangz ziouv oix maaih heuc zoih hnangv naaic gaux, cingx daaih noic duqv janx-zaqc mienh. Haaix dauh zungv ceng, haaix dauh zungv oix dauh laangz ziouv yiem naaic daaih. Ceng laangz ziouv se guai nyei, cong-mengh nyei nor. Liuz dauh ong ninh duqv ninh ngongh mingh a'heiv haic loh, ken jienv ngongh nzuonx, nyiemv jienv nzuonx. Nzuonx mingh daaih goux ndongc haaix nyei longx, haaix zanc zungv daaih mv bungx lorqc mueic nyei mangc jienv ninh nyei ngongh korv-lienh haic. Naaic ninh mv maaih auv, mv maaih gu'nguaaz maaih. Ninh ganh jauv dauh ngongh hnangv, ninh hnamv ninh ngongh haic, daaih hnangv hnamv ninh nyei guaax fai se hnangv hnamv ninh nyei auv nor. Norm muonz goux ndongc haaix nyei longx. Diuh gouv naaic gorngv nzengc mbuo naaic oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz lomh nzoih mangc gouv. Gouv naaic se maaih camv nyei, mbuo mienh muoz oix muangx nor mbuo zatv deix mbuoqc-ndoqv an jienv. Njang hnoi yie aengx gorngv camv deix bun mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx oc. Laengz zingh camv, lomh nzoih yiem longx baengh orn.